Teratai. Ke belakang dulu. Belakang ki dulu, baru ke depan lagi. Wuh.